Belaina koktama kotor hai kaba belaina khatong jagnai mangpli phaibi sokphaika sung sawimanka TIPRA hastebato joto lukurok sawimano je TIPRA idol cholaiwi tongo maikona tini phainai bwskang 19 December ro jotono sawimano TIPRA idol ni final hanai no maikona tini o TIPRA idol final no rugui na tini titi edition ni iyam boram gunang Suhel da Burma lukurok no final ni bangui kok kesar mani blai ni mangpli kotot botam kok saka final no TV TIPRA idol no khanai ne gade choi kare dofani TV mangpli wo Sini final date ngai 19 तारिख ni 3:30 ta sari go are 3:30 min chengjak nai sini kumul syndicate hayo o jago sini hase joto lukurok no haine minimum lagi tarono khabe khoi ba tai ke sini je contestant no hoi ba khara belak kring kring borok tini perform khlainai de kring bisin kring ko bar khlainge ar sini history war TIPRA puile history bong bong sijak nai je sini GDA sa habang ni puile sapurungi sini jana hasil sapurungi sini jana sini main motive kha sini harmon kha sini young generation no sini je modern samai kurun ni bisin tino sun borong no bahai ke sini folk tune no no interest nang platform ya parna ni awu sini harmon to mani ya ba je nui man kha sini youngest je contestant je tongnai rong thung sini offer contestant tongnai rong thung balekino borok sak thamna bisin te borok folk tune no borok sirnani chengkha dei bong ni modern to borok kunno modern rumon bisin go borok folk tune no sirnan belekin chengkha nor final din no nugui mane borok khorang keti keti bere sap दिन का साफ साफ होना हुआ है ni je hapang ni jot sini adam tongnai de sini ubagra bo jora bang mo phainai bo sabi tamon bisin te ko bisin ko sap bisin te de sini jot sare TIPRA ni artist tongnai ro borok ko phainai tin jona ni puile ko blind nai borok 1 lakh manai ko blind nai de usu case manai dai sini second prize ke 50,000 manai third prize ke 20,000 manai de sini top 10 no no jotron guitar kaise kaise nai ni kaisa buzalan ni tangka sini top तो टेप ना जे la ring nai sadhana puruskar nai de sini je 40 contestant tongnai joto juni phainai borok no bosung invite nai o program phai borok manjak phainai final sini TIPRA idol kita sini TIPRA san especially samani ba sini TIPRA san ile priority awan bagi sini sara TIPRA je sini samukun tomani sini legendary musician tomani borok no joto invite nai they all meeting basically bang borok no joto khabe lang to sini TIPRA idol finally salon no joto phai manjak आज तू जे तिकाई तो ले जब तिकीजा बच्चन का अब के तुम लोग के सीरिंग दिस तो especially bangla genai tang ege borok kerengku mane out ne roman kereng to dan ke omo ya je borok reng yang ke out ngi ya borok kereng no ya ba kereng sin kereng toman bagai jeda rules toman bagai sin borok sai ma na nor nui ma kan thana yo chin jar so bagai dish na kam kan tam hai chau chin jar so dan ke top 5 toman ni se te khoro ne same marks man borok no out play ma ni chin jar so sawo nor nui man kana ye borok omo hai ke kereng ku borok takkar lainai je jan jane de mana borok adi no